Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. Сюресъёс лэсьтон, выль школа-садъёс но фермаос ӝутон ужпумъёсты эскеризы Дэбес ёросын улӥсьёс Элькун тӧроен. Кыӵе гуртын вуоно аре выль огъетъёс но сюресъёс лэсьтэмын луозы, тодӥз Роман Вагинов. Котегурт ачиз пичи ке но, ас кужмынызы татысь гуртоос выль скал ферма ӝутӥзы. Ужъёс 15 миллион манет пала усизы, но со пӧлысь 10 миллионзэ элькун берыктӥз. Гуртоос понна со туж бадӟым юрттэт. Егитъёс но мылокыдогес ужаны лыкто, шуэ валтӥсь зоотехник Екатерина Тимофеева. Таиз ферма выль но умойгес-а, капчигес-а луиз ужаны? Капчигес татын, югытгес но, чебергес но, этот, скалъёсмы но умойгес. Умойгес, да, скалъёслы но микроклимат умой луиз. Этот, полъёсмы мукет милям. Ну, ужаны мылкыдды вань-а? Вань. Кызьы уз луы. Зарплата тыро вовремя. Сюлмаськыто сюресъёс, иворто гуртын улӥсьёс Элькун тӧролы. Котегурт — Косолюк сюресэз туэ лэсьтӥзы ке, Котегурт — Бадзимошур сюрес озьы ик тупатытэк кылиз. Тулыс но сӥзьыл ёрос центре потыны уг ни луы, ӝожтӥсько тӧролы гуртоос. Тулыс курадӟонъёс вал со сюрес вылын, сюрес быриз, урод луиз, шуг-секыт вал йӧл поттыны но, адямиослы но сюрес ёросэ потыны. Ну, кык арня ӵоже где-то озьы луиз. Сюреслэн кузьдалаез укмыс иськем, сое лэсьтон понна кулэ луоз уно миллион манет. Та уж борды вуоно аре одно ик басьтӥськыны тыршом, ивортӥз Александр Соловьёв. Давайте принимать решение. Бадзимошур — Котегурт. Вот это по этой дороге, да. О ней и речи не идёт. А, по этой дороге. Это жители вот просто попросили. Ну, с Виктором Павловичем мы уже разговаривали. Единственное, что я-то хотел, чтобы её включили по линии Министерства сельского хозяйства. Ну, коли она у нас на балансе, ну, вам какая разница? Да нам как ремонта хватит. За счёт бюджета Удмуртской Республики или за счёт Министерства сельского хозяйства? Забери, я там тебе подпишу его. Нош таиз гуртысь школа, со 57-тӥ арын ӝутэмын. Тулыс но сӥзьыл липет пыр зор ву пыӵа, толалтэ кезьыт, шуо татын ужасьёс. Уно аръёс ӵоже гуртоос школа-сад пуктыны куро, но ужпум интыысьтыз та дырозь ӧз вырӟы. Самой главной, сюресъёс, школа, колхоз медам быры. Школа-садэ ветлӥсьёс луозы-а? Луозы. Школа-садэ ветлӥсьёс луозы. Вань вайисьёсыз но, пинал вайисьёсыз. Али но вань пиналъёсмы. Хорошо, дорогие мои, ну давайте тогда так, всё-таки ещё раз говорю, планировать будем, будем стараться, чтобы уже на будущий год, по крайней мере, уже начать строить. Элькун тӧро та огъетэн фельдшер пунктэз, озьы ик спортзалэз но сиён дасян ёзэтэз герӟаны чектӥз. Соку одӥг ыбемен кык лудкечез кутыны луоз. Удалтӥз ке, ужъёс вуоно арын кутскыса, выль ар азьын быдэстэмын луозы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын нырысетӥ толшорозь кылем-мылемъёсты люканъя улосвыл операторез юнматозы. Вуоно арысен котькуд коркалэн кузёез соин огкыл тупатыны кулэ луоз. Удмуртия кылем-мылемъёсты люкан ласянь сизьым зонаослы люкемын. Котькудаз ик нимаз оператор луоз на. Со ас ёросаз чылкытлык понна кыл кутоз. Улос оператор кылдыса, тарифъёслэн быдӟалазы шуак будэтэмын уз луэ. Со сярысь вераз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя министр Александр Нестеров. Шаерамы арлы быдэ 800 сюрс тонна кылем-мылемъёс люкасько. Отысь бадӟым люкетэз чакламтэ интыосы куямын луэ. Сыӵе несанкционированной нимаськись свалкаос асьме улосын 500-лэсь трос. Соос котькуд гуртлэн пумаз интыяськемын. Соосты быдтон уж мынэ ини. 2019-тӥ арозь элькунын вить выль полигонъёс кылдытыны кулэ. Туннэ сыӵе объектъёс лэсьтӥсько ини Ува но Камбарка ёросъёсын. Куинезлэн проектъёссы дась. Шаерамы кынмам висёнъёс кузёяськыны кутскизы. Кылем арня ӵоже эмчиос доры 5800-лэсь уно адями вазиськылӥз. Валля арня сярысь со ог 30 процентлы тросгес. Пуэдэн черламъёс тужгес но трос пусъемын школаын дышетскисьёс пӧлын. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёс пӧлын пуэдэн черлан учыръёс йыло сӥзьыллы быдэ, выль дышетскон ар кутскем бере. Туэ югдур миым сярысь огсыргес возиське ке но, эмчиос сюлмаськемзэс верало. Мугорлэсь висёнъёслы пумитъяськон кужымзэ будэтонлы саклык висъяны куро. Вунотоно ӧвӧл вакцинация сярысь но. Туэ Удмуртиын 460 сюрс пала улосчиосмылы дунтэк прививка пуктыны чакламын. Ӧнерчиос верамъя, гриппен черлан учыръёс туннэ пусъемын ӧвӧл на. Элькунысь каръёсын но ёросъёсын ортчылӥсь тазалыкез эскеронлы сӥзем форумъёс улсын 6 сюрслэсь ятыр улосчиос эмчиос доры вазиськылӥзы. Куинетӥ арзэ ини элькун поликлиникаосысь ӧнерчиос шоркарлэсь кыдёкын улӥсьёс доры потало. Туннэ Глазовын 14-тӥез сыӵе ужрад ортчиз. Тазалыклы сӥзем ужрад Глазовысь лулчеберетъя «Россия» огъетын ортчиз. Калык ӵукна ик форум кутсконлэсь азьло вуыны кутскиз. Котькудӥз пӧртэм эмчи доры приёме сюрыны быгатӥз. Лекция кылскыны, давление измерить карыны, сэре, может, маке эшшо, маке анализ лэсьтозы. А анализъёс всё платный, а татын бесплатный. Вот, соин ик лыктӥ. Ми, собственно, калыкез адӟыны. Потому что бесплатно проверять каро, соин ик лыктӥ. А это сюлэмме проверять каро. Дунтэм, и врачъёс трос лыктэмын, Глазовысь но, Ижевскысь но. Котькуд вазиськисьлы сётӥське тазалыкез эскеронлы ужкагаз, отын пусйиське адямилэн вирзӥбетэз, ӝожтӥськонъёсыз. Эмчиосын сьӧразы ваем лаборатория луонлык сётэ кӧня ке минут ӵоже пӧртэм анализъёслы йылпумъянъёс лэсьтыны. Вирзэс басьтӥськом анализлы, сахар, холестерин, собере соос басьто, со анализэн мыно эмъясь доры. Форум улсын ик котькуд мылкыд карись тазалыклы сӥзем лекциосты кылзыны быгатэ, кызьы вирзӥбетэз эсэпано, сюлэм висёнъёслэсь утиськоно. Мугорез кыдатон вылысь эктон-выронъёсты возьмато. Кизилиен зарядка. Таӵе спорт тэтчанъёс котькуд форумын радъяны тыршо. Но валтӥсез та ужрадын — каръёсын но гуртъёсын улӥсьёслы сюбег ӧръя ужась эмчиосын пумиськыны луонлыкъёс кылдытон. Активно проходят узких специалистов, которых нет в сельской местности, такие как детский хирург, невролог, травматолог и так далее. Проходят УЗИ обследования. Ну и та диагностическая техника, которая у нас присутствует, это флюорографы, маммографы, тоже очень активно востребована населением, особенно сельских районов. Куинь ар ӵоже 14 ёросъёсын но каръёсын эмфорум ортчиз ни, но таин тазалыкез эскеронлы сӥзем пумиськонъёс уз йылпумъяське. Элькун поликлиникаосысь эмчиос калык доры тулыс выльысен потаны кутскозы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсьёс емыш но бакча сиён басьтыкузы эрикрадъёссы сярысь тодыны быгатозы. Туннэ 10-ысен 12 часозь солы сӥзем меӵак телефон герӟет ужалоз. Жингыръясьёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъялозы Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениысьтыз ӧнерчиос. Кыӵе ужкагазъёс курыны быгатэ басьяськись емыш яке бакча сиён басьтыкуз? Берыктыны луэ урод ӟечлыкен емышъёсты? Та но мукет юанъёсъя вазиськоно Роспотребнадзорлэн ёросъёсысь ёзъёсаз. Туннэ Удмуртиын IT-марафон кутскоз, кыстӥськоз со 15-тӥ толсурозь. Та дыр ӵоже школаос, нылпи садъёс, училищеос но колледжъёс ӵошатскозы, кин тросгес чыжы-выжыоссэс, эшъёссэс но тодмооссэс кун услугаослэн порталазы кыскозы. Та ужрад калыкез электрон амалэн кун но муниципал услугаос сярысь тодытон понна кылдытэмын. Улосчиосмы элькунысь кун но муниципал тӧрлык ёзъёсын электрон амалэн кусып тупатыны мед дышетскозы шуыса. Конкурсэ пичиез но, бадӟымез но пыриськыны быгатэ: нылпи садэ ветлӥсь пиналъёс но, студентъёс но. Озьы ик школаос, нимаз классъёс, колледжъёсысь группаос. Котькудӥзъя нимысьтыз номинациос луозы. Вормисе потозы тужгес трос балл люкамъёс но рейтингъёсын нырысетӥ интыосты басьтӥсьёс. Ӝыны ар ӵоже кун услугаосын порталын элькунысь 37 процентэз улӥсьёс пусйиськизы. Тужгес но вӧлмемъёсыз — со интернет пыр врач доры гожтӥськон, ЗАГСэ куриськон сётон но мукетъёсыз. Удмурт егитъёс асьсэлы выль кивалтӥсь быръёзы. Туннэ «Шунды» огазеяськонлэн отчётно-перевыборной конференциез ортчоз. Шундыос берло кык ар ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы, выль кивалтӥсь, кенеш но правление быръёзы. Озьы ик матысь кык аръёслы быдэстыны ужпумъёс чаклалозы. Кылдэмез дырысен «Шунды» дэменлыкен трос пӧртэм ӵектосъёс улонэ пыӵазы но пыӵало. Тужгес но тодмоез — удмурт пиналъёс понна радъяськылӥсь «Шундыкар» лагерь, егит азьветлӥсьёс понна «Вамыш». Со сяна «Куарагур», арт-экспедиция но мукет проектъёс. Озьы «Шунды» удмурт егитъёслэн валтӥсь огазеяськонзы луэ. Со удмурт нылъёсты но пиосты огазея, валтэ но тросэзлы улонэ сюрес возьматэ. Туннэ Якшур-Бӧдьяын горд сюйлэсь лэсьтэм арбериосын элькун адӟытон усьтӥськоз. Со радъяське чеберлыко киужъёсъя элькун центрлэн «Луло горд сюй» ӵектосэз улсын. Выставка радын горд сюен ужанъя мастерскойёс усьтӥськозы. Со сяна кык нуналъем пленэр ортчоз. Шаерысь усточиослэн ужъёсынызы тодматскыны луоз ёросысь кибашлыослэн центразы. «Луло горд сюй» проектэз Якшур-Бӧдьяын юнме радъяны малпамын ӧвӧл, ӧнерчиос верамъя. Татысь горд сюй вылӥ ӟечлыко, гончар ужъёслы тужгес но тупасез лыдъяське. Якшур-Бӧдьялась кибашлыослэн юртсы но та удысъя ужаны кутскиз 1993-тӥ арысен. Проект улсын Якшур-Бӧдья элькунысь керамикая удыслэн центрезлы пӧрмыны кулэ. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.